Nkororekana are, lakini abanto ababwate komobwata, gose timanyeti inki bakorete, nkorarorekana are. Bono eserekari kimoranche moratobwatie amang'ana aya, motokonye, torore twabeire nobwoba obonene. Eike eye iga ase oroboti rwa bene. Aiga nenka y'omogaka Francis Mutari amo nomong'ina oye Ellen. Ekerero ki'obosibore na Vincent Onyancha. Nigo tokwariganigwa nebisiriri. Ekero toigete Nyagitari, nabo totebirie amang'ana amakong'u ng'a. Nkamotebia, Momoreka ange eriso, nkomomoreka eriso. Bono iga twatigaire aba chintakana. Ne Jumapili eye gochakera ensa eyemo nenusu y'amagoroba. Naboigo chinsa isato nenusu chi'amagoroba. Nabwo totaramanya ng'aki ng'aki batogete ororo. Motarenge gwancha gaki moe abana aba baminto abamura aba batigaire omorembe. Ekerero ki'obosibore. Ekiagera omonto oyo oitete motari, bado noare, nonya intwe ntori safe. Bwata etariki.